Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Shalatu wassalamu ala asrofil wal mursalin wa alihi wa ajma'in amma ba'du. Pada hari ini kami dari pengurus Yayasan Akwah Bukit Tinggi berada di Sungai Batang Maninjau diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyampaikan titipan para muhsinin berupa Al-Qur'an Yang alhamdulillah pada kesempatan ini kita membawa Al-Quran kurang lebih 141 biji. Yang dua berapa minggu yang lewat kita sudah ke sini. Dan wali negari menyampaikan kita di sini butuh Al-Quran dan alhamdulillah pada kesempatan kita datang untuk mengantar Al-Quran ke Sungai Batang di Maninjau ini. Ada Al-Quran 141, kemudian ada beras satu kardus. Uh, kami mengucapkan terima kasih kepada musinin yang sudah uh, menitipkan uh, wakaf Al-Quran melalui Yayasan Akobah, Al dan Alhamdulillah, hari ini kita serahkan di kantor uh, Wali nagari Sungai Batang di Maninjau uh, kepada jamaah dan uh, dari Jakarta uh, Persatuan Masjid. Uh, di Jakarta dari Ustadz Hadi Nur Ramadan kemudian melalui kemudian dari jamaah masjid Akobah di Bukit Tinggi, alhamdulillah terkumpul 141. Pada hari ini kita serahkan uh, kepada perwakilan dari uh, wali nagari. Di sini kita bersama uh, sekretaris uh, kantor wali nagari Sungai Batang. Mungkin kita minta sedikit uh, ada mungkin yang mau disampaikan oleh beliau kepada beliau kita serahkan. Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Yang kami hormati Bapak Perustad Yang telah datang pada kesempatan kali ini uh, Yang pertama sekali Tentu uh, Atas kedatangan dari Bapak-bapak semuanya Kami mengucapkan terima kasih banyak Dan mungkin sebelumnya kita mungkin Sudah pernah ada komunikasi Baik itu bersama Pak Wali Nagari langsung uh, Selanjutnya Ucapan terima kasih banyak uh, kepada seluruh pihak ataupun uh, yang saat ini Yayasan Akobah Bukit Tinggi yang telah menyalurkan berupa paket Al-Quran itu sebanyak 141 dan mudah-mudahan ini menjadi amal baik dan bernilai pahala dan bernilai ibadah bagi kami atau masyarakat kami yang mempergunakan yang membacanya setiap hari dan menggunakannya dan juga orang-orang yang sudah mewakafkan mudah-mudahan seluruh amalan-amalan orang-orang yang membaca tetap akan sampai pada para muhsinin yang sudah memberikan uh, itu semua kepada masyarakat-masyarakat kami dan insyaallah kami akan mendistribusikannya baik itu ke masjid ataupun ke masyarakat yang uh, seluruh kemungkinan untuk masjid-masjid Ataupun nanti ada beberapa masyarakat yang membutuhkan, memang yang kondisi rumah yang rumah habis, yang tidak ada mushaf al di rumahnya. Mungkin itu uh, sedikit dari penyampaian kami, mudah-mudahan memberikan berkah dan menjadi cinta Al-Quran seluruhnya. Masyarakat kami di Nagari Sungai Batang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih uh, atas penyampaian yang sudah disampaikan dari perwakilan uh, Wali Nagari Sungai Batang. Lagi sekali kita ucapkan terima kasih. Mudah-mudahan apa yang diwakafkan berbentuk Al-Qur'an pada kesempatan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.